Fari to decci no far, fiñdá to hoón no far, nizor fuaindóre hombol zó fari to hombol no far, mocóri táki di to mocóri no far. Beci dukkót así, añára mojbur gán, onorá bekkúne buzíba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Aijja añárar hodún Ruáingga bóinain, aijja haillar bútore aiccé dé héngilla manúicor loiyóre aññí aijja házir ói giyói, aññí eçé saitó aiccí, itará eçé beggún notún, aijja bóle itará faraiyé dé, eçé kessúttu 2 din óiye, kessúttu 3 din, ar kessúttu zasé 5 din óiye. Toi aññí aijja aigiyói onorá muttú maiyafuain inoré saibálla bóli itará hon hálot loiyóre aiccé dé, ar hon torika loiyóre hodún hoctho fai aiccé dé, yián zasé aññí itaráre aijja becá bicí itará hálot saibálla aiccí. Itará ehón kessú nái, itaráttu ná uggúa decci nái, ná uggúa bálla nibólla ek fot soil nái, ná uggúa hombol nái, ná uggúa mocóri nái, ná ekká ezzur hoor nái. Itará becá bicí dukkót, aññí aijja eçé aiccí dé saibálla bóli itará hál hálot, itará manúic bicí, itará bóle aiccé dé mani 160 femili foijjonto maiyafuain ehón ziyán niki zadi mura asé, zadi muráttu faraiyóre itaráre Kutufalong UNHCR or torfóttu dá, sorkaror torfóttu ainné, hás gorí aññí itaráre saibálla bóliyoré héngilla kemor bútore aiccí. Itaráre onorá zeddúr fare héddur musáda goríba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ítara zubanottú hítarattú ki ki dorhar lagedde, ar ítara hoóñtte aiccé dé, eçé Bangladecót hoóñtte faraiyé dé, ki aijja faraiyé dé, náki yar age faraiyé dé, yiáno zasé onoráre ítarar zubanottún añára loiyí. Age hítararé honókkan góror modé añára aijja edugún manúic, yiánor modé eçé ek bollókor manúic noó, eçé sair fañs bollókor manúic asé, 20-50 zon manúic eçé aññí zasé bicí nuarer dátollai, manúic aró bicí asé bairé, tai edu manúic loi honó bidhiyo gorí nofarir, onorá ze zeddúr fare héddur añárar hala ókkolóre ekkán ekkán tai uggúa uggúa hombol, uggúa uggúa mocóri, ar kessú ítarattún ehón soiló nái, ar ítarattú becá bicí ehón ítara bicí kiyót fori giyé goi, hána fina loiyóre tofolik fori giyé goi. Ehón ítararé honó uggúa Allar bondaye tarár kessú finánor hoor uddúa mocóri hombol kessú di faille Allar wassé onorá becá bicí suwab óibo. Kiyólla hoilé itará bicí mojbur, itará ki hoódde ar itará ki nohoódde, yián onoráre aññí fúnaiyum, itará zubanottún itará hoóñtte faradde ar hoóñtte aiccé dé, yiánoré añára zasé becá bicí zasé itará zubanottún fúniyoré sai, incálla añára fottí zon zon goríyoré. Kessú nái, ehón sára uddúa nái, añára táibar gór uddúa nái. Añára maincór góre gór ar baire hári maincór rakí diya no sar. Héen gorí táki di, ekkán mocóri nái, ekkán haçi nái, ekkán kessú nái, añára háibar uggúa kessú dani nái. Gaire horí no de, biza fura roi di. Aijja 4 din óiye dé, aijja 4 din óiye farai. Bormattún? Bormattún. Borma hontú aiccó de? Borma Beramur, zadi murattú farai. Ji. Kintu no de, lora lorir mazé de, añára hono dhila gorí sur gorí mur gorí. Te onottú fuain ó kessú nái? Nái, nái, fuain sain kessú nái, uggúa buijjá de. Te iín hoçé giyói itará? Assalamu alaikum. Añára zadi murattú farai de. Añára bicí dukkót, añárattú 11 uccí gór nái, tákibálla añára bolok no táki de, añárattú fari nái, mocóri nái, nái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aijja farai de zadi murattú, maincór górot táki de, há. Aijja farai de ri. Hotukkún te se, tuáñttu iín tu hon ainné eçé? Añár baba ainné. Sorhare? Sorhare ainné. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára aicír bicí duk gorí hoctho faiyóre, háito no fari, loito no fari, añára aiyóre eçé man no siní, kessú no siní. Eçé giyai no siní, añára aicír, añárattú hoor nái, añárattú deci bati lai nái, añárattú Huzur, tor ki nam? Boin uggúa tuáñr nam, bái uggúa tuáñr nam. Hé? Ki nam? Musharafa. Toi maiyó nái, bafó nái? Ma asé, baf nái. Baf mari félaiye diri. Baf mari. Ó. Toi hás gorí báiyain beca beci assót onora. Tuáñr ki nam? Musharafa. Musharafa. Ó, no hanis. Thík asé, añárar uggúa moiye onolla buli óre aññí onor, añárar uggúa moóre Saudi Arobottún aá hoiyúm. Kessú hoón nái, ekka sáhajjo modot saibálla hoiyé. Assalamu alaikum, añára aiccí aijja 10 din óiye. Toi gótuni ólir. 10 din óiye de? Hé, aijja 10 din óiye, añárar bondú tolot. Bare, añárar to zerfuain asé, zamai asé, bar kúnaro aiyér, aiyér eri. Kessú asé, dorbar dite taiyér saidde, zamai aindere, fua uggúa, zamai uggúa, lot no fai. Maincóttu fúnide mari félaiye buli. Te eçé aiyóre maincór zagar mazé táki, biza furai duk far, mocóri nái, fari nái, háiballa bát nái. Yar de gaa habar de bonno de añárattú búl laiggé de. Añára hé duk sai. Assalamu alaikum, añára beci duk far, añára beci duk gorí faraiyé de mura bái. Añárattú finta hoón nái, táite hombol nái, fari nái. Añára beci dukkót, huzzi aille añára maincóre háñci háñci duridde. Tuáñra modorasát gele beci betor óibo. Aró añárar beça fuain dóre guli maijjé, haçi féille, fote fote loraiyé, beci duk gorí añára faraiyí de. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Busi Dongor, Hoiyasuri Tin Dongor Guángor. Añárar faijjaré azi beggún mari félaiye, añára beci duk hosto gorí aiccám de. Añáttu añc só zon fuain asé. Fuain asé baade añára femili só beggún 10-15 zon manúic beggún mari félaiye. Añára mura bútore 7 din accílam. 7 din baade neeliyóre toi baade Sin Dong zai faijjí de. Tuáñra zano añárattú ekkán maincór añcor mazé táki de, táibolla ekkán hoor nái, findíbolla ekkán hoor nái, uggúa mocóri nái, uggúa façi nái, kessú nái. Lañdi háibolla uggúa decci nái. Toi añára beci duk hosto gorí aiccám de. Bazi ókkol tuáñra kessú sáajjo modot somot de. Allar waste. Assalamu alaikum. Aijja aiccí de, añára tuáñrattú kessú modot sair, añárattú kessú nái, façi nái, uggúa mocóri nái, uggúa hombol nái, tuáñra kessú di faillé añára. Mane, kessú hoor, uggúa mocóri, uggúa hombol, kessú decci fatila ari. Decci fatila. Assalamu. Hala, tuñí faraiyé de aijja né hoóñtte? Aijja faraiyé. Ehón aijja hontú aiccó de? Zadimurattún. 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 Toi kiyólla, toi hosto faiyó niki tuáñra aiccó de? Beci hosto faiyé, añára háite loite dukkót, hé. Maincór gór duari aiyóre háite loite dukkót, maincé ar hábai boni añárar iyá, toi ji. Añárattú sára nái, façi nái, uggúa mocóri nái, hombol nái, tái nái, hoindólla hoósor nái, añára ín sai de. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára Bormar Busi Dongor, Rohingya Dongor, añára beci duk far, añára aijja faraiyé de notun, toi añárattú mocóri nái, táibolla façi nái, findíbolla hoor nái, toi añárattú decci fatila nái, háibolla racon nái, toi añárattú beci duk far, añárattú fuain fuain héngilla háñsi giyé de asé. Te héngilla mazé báiye háñsi giyé, boine háñsi giyé, te héngilla mazé háñsi zai baade beci duk faiyóre háñccum. Te aiyóre héngilla zodi añára maincór góre góre ar sára no far, añárattú eçé hátti só zon nái, maincé añáráre rakíto no sár. Te yíanolla añára tuáñrattú kessú sáajjo modot sai. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára aijja faraiyé de húnde, añára aiyó dengó no sini, bangó no sini. Añára ze aiccí bolok mata aigiyé goi, ki bolok híno no sini. Háiteyo no far, loiteyo no far, hooró nái, sooró nái, soiló nái, foiló nái, kessú besar ói giyé goi, añára dengó no sini, bangó no sini. Añárattú ehón uggúa façi zorurot óiye, uggúa mocóri zorurot óiye, uggúa hombol zorurot óiye, fuain fuain asé de beci, har góror cómoiyó nái, gana guccí nái. Tuáñra Allar waste añára kessú sáajjo modot gorí faille cúkuriya óibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára beci duk gorí mehénnot gorí faraiyé de Zadimurattú. Abar cómoi giya baade faraiyé, nottú lami, nottú lami baade beci dukkót faiyí. Te ere háite loite beci duk faiyí. Añárattú ki ki lage de, baade ekkán tái uggúa diccí, uggúa hombol, uggúa mocóri. Assalamu alaikum. Añára beci dukkór hálot aijja faraiyé de. Añára Zadimurattú maincé giya buli aiyé de, híra aiyé. Añára beci dukkór hálot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aijja faraiyé de, beggún mela fuain, hocce hocce mela fuain, hodún finto hoor no far. Táite sára nái, ekkán zaga nái, piçi sára doijja manúic, nokula beggún mela fuain, hodún hoorolla dórfora. Uá musibotot fazi giyé goi, tar baade giya uggúa façi lager, uggúa hombol nái, uggúa mocóri lager, decci fatila lager, háito bátor sóil nái, baffayo bura finibálla hoor nái, e aijja faraiyé de añárattú musibotot fazi giyé goi. Assalamu alaikum. Añára Zadimurattú faraiyé de. Añára beci dukkót, añárattú 11 uccí gór nái, tákibolla añára bolok táki de, añárattú façi nái, mocóri nái, nái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aijja faraiyé de Zadimurattú. Maincór górot táki de, há. Aijja faraiyé de ri. Hotukkún te se, tuáñttu intu hon ainné eçé? Añár baba ainné. Sorhare. Sorhare ainné. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára aiccí beci duk gorí hosto faiyóre, háito no far, loito no far, añára aiyóre dhengma no sini, kessú no sini. Eçé giyai no sini, añára aiccí de, añárattú hooró nái, añárattú decci fatila nái, añárattú Huzur, tor nam ki nam? Boin uggúa tuáñr nam, bái uggúa tuáñr nam. Hé? Ki nam? Musharafa. Toi maiyó nái, bafó nái? Ma asé, baf nái. Baf mari félaiye deri. Baf mari. Ó. Toi hás gorí báiyain beca beci assót onora. Tuáñr nam ki nam? Musharafa. Musharafa. Toi no hanis, thík asé, añárar uggúa moiye onolla buli óre aññí onor, añárar uggúa moóre Saudi Arobottún aá hoiyúm, dase tui dase ottún no hanis, cúkuriya. Toi incállah, mani hás gorí mamu eçé onorá loi añárar uggúa Saudi Arabottu hajiye, íbaye dase tuáñrare aññí ibáre buzáiyum, íbaye tuáñralla zaá de ín beggín tuáñra faiba de no, no de de. Toi kucítta aññí ehóno íbaye maiyafua uggúare ehón 16,000 gúa thiañ dito aiccí de aññí. Uggúa maiyafua, uggúa bura manúic, toi híbat maiyafua diyére íba 16,000 gúa thiañ dito aiccí de héçe, mani tuáñrare, mani maincé dahái de eçé notun manúic aiccé hoiyére añára ainné de manúic uggúa, buijjó né? Toi tuáñrare mani, tuáñra beggún dase sinta no goijjó. Beci osuk aiyóre, beci. Tuáñrar dake aiyóre kessú aijjó sak laiccé na mui. Gá mazé moti bezar óite.